Прокуратура йышӑнӑвӗпе Ҫӗрпӳ районӗнче пысӑках мар кӗпере юсаса ҫӗнетнӗ. Юнашарти виҫӗ ял халӑхӗ чылай хушӑ юхӑннӑ каҫӑпа усӑ курнӑ. Патӑрьел ял тӑрӑхӗн администрацийӗнче ӗҫ хатӗрӗсем туянма укҫа-тенкӗ тупӑнсанах ял-йыш нимелле чӑвашсен авалхи йӑлипе кӗпере хӑтлӑх кӳнӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Тӑвайккипе кӗпер урлӑ кайран каллех сӑртала. Светлана Белова кашни кун тенӗ пек ҫак ҫулпа утать. Хӑй вӑл кӳршӗллӗ ялта библиотекарьте тӑрӑшать. Ӗҫе унтан каялла киле асфальтпа 12 ҫухрӑм каяс мар тесе ҫапла майпа ҫулне кӗскетет. Анчах унччен ҫырма урлӑ каҫмалли кӗпер юрӑхсӑра тухнӑран ҫакӑн пек вӑхӑта перекетлени инкек патне те илсе ҫитерме пултарнӑ. Асфальт тӑрӑх кайсассӑн сехет утлатӑп. Кунта ҫур сехет 30 минут. Хӑрушӑрахчӗ. Халӗ йывӑҫсене те, ҫула пӳлекен йывӑҫсене те касса тасатрӑмӑр, кӗпер те юсарӑмӑр, пӗтӗмпех ял-йышпа. Ҫӳлтипе аялти Хыркасси тата Селескерте пурӑнакансенчен чылайӑшӗ ӗҫе те, шкула фельдшерпа акушер пунктне, Клуба та ҫак ҫулпа ҫӳрет. Авалтанпах кунта Ункӑ ҫырми урлӑ йывӑҫ кӗпер хывса сукмак такӑрлатнӑ. Иртнӗ ӗмӗр варринче ку тӗлте ҫывӑхри ялсене ҫутӑпа тивӗҫтерекен пӗчӗк ГЭС та хута янӑ пулнӑ. Анчах пӗр ҫулталӑкран вӑл шыв юххипе ишӗлсе аннӑ. Сакӑрвуннӑмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче вара тимӗр тытӑмлӑ каҫӑ тунӑ. Ҫавах вӑхӑт иртнӗ ҫемӗн кӗперӗн йывӑҫҫи юрӑхсӑра тухнӑ. Ялта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, хӑмасене юлашки хут пӗр вунпилӗк ҫул каялла улӑштарнӑ. Унтанпа вырӑнти пуҫлӑхсем халӑх ыйтнине пӑхмасӑр кӗпере пачах тимлӗх уйӑрман. Иртнӗ уйӑх пуҫламӑшӗнче ял ҫыннисем республика прокуратурине пулӑшу ыйтса пынӑ. Каҫӑ хӑмисем юхӑннине пула кирек хӑш самантра та ҫын шыва кайма пултарнӑ. Кун пирки Патӑрьел ял тӑрӑх администрацине асӑрхаттарнӑ. Кӗске вӑхӑтра ҫитменлӗхсене пӗтерме хушнине палӑртрӗ район прокурорӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Антон Бабаев. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче вырӑнти пуҫлӑх пуканне йышӑннӑ Андрей Лаврентьев ҫулла ҫынсем ун патне ҫак ыйтупа пынине пытармасть. Анчах каҫӑна юсама укҫа-тенкӗ часах тупайманран ӗҫ вӑраха кайрӗ тет. Ял-йышпа пуҫтарӑнса администраци кирлӗ хатӗрсене туянма, ҫынсем хӑмасене хӑйсен вӑйӗпе улӑштарма калаҫса татӑлнӑ. Подрядчик шыранӑ пулсассӑн пирӗн вӑхӑт иртсе кайрӗ нумай-ха. Вӑраха ан кайтӑр тесе ял халӑхпе нимелле тӑвас теме шут тытрӑмӑр. 52 000 укҫа материал валли эпир поселени шутӗнчен шыраса тупрӑмӑр. Бюджетре ҫак кӗпере пӑхса тӑмашкӑн укҫи пулман. Пӗр статьяран тепӗр статьяна куҫармашкӑн пире ҫӑмӑлтарах пулчӗ собрани депутат урлӑ ирттермешкӗн. Ҫавӑнпа та пирӗн вӑхӑчӗ тӑсӑлса кайрӗ. Ну, ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ халӑхӗ ҫывӑрман, прокуратурӑна ҫитнӗ маларах. Пурте пӗрле пуҫтарӑнса пӗр канмалли кун чылай вӑхӑт канӑҫ паман йывӑрлӑха татса панӑ. Давно тӑвасшӑн пулнӑ та ҫак муза ӗнтӗ. Кунтан ачасем шкула каяҫҫӗ, ват ҫынсем пӗрмай каяҫҫӗ кунтан. Хирӗҫ пулмарӗҫ? Ҫук, пурте доволен, доволен пулчӗҫ. Кӗперӗн йывӑҫҫи чылай вӑхӑт упрантӑр тесе хӑмасене ятарлӑ шӗвекпе сӑрланӑ. Вырӑнти пуҫлӑхсем шантарнӑ тӑрӑх, ҫакӑ каҫӑна тата тепӗр вунӑ-вунпилӗк ҫул тӗрӗс-тӗкел тӑма пулӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Семен Антонов.